Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiă dah sing pring mơguah hrơi sa, lơ 8 blan 5 thun 2023. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ah, mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi phrâo hiam kâo hmâo mă mơ̆ng mơguah anai. Brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆. Kiaŏ tui tơlơi kâo hmâo mă laih mơguah anai gah tring Phú Thiện ñu hmâo laĭ pơthâo kơ kâo. Kiăng pơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mơguah hrơi 7 tơm brơi ơ met wa ayŏng adơi, hmâo ƀing pôlis gah xã Ia Piar, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Anăn ñu Yuan lĕ Nam, laih anŭn pôlis gah Jrai kơ ƀing ta, Rơmah Čŏk, ñu anai plơi Ơi, laih dŏ pơ anai plơi Măng. Ƀiă dah anăn ama ană ñu lĕ ama Phú. Tui anŭn mơ̆n, ƀiă dah mơguah tơm brơi, laih anŭn ƀing ñu nao pơ sang Rơô Hơbia, laih ƀôn Samahang, pơ xã Ia Piar, huyện Phú Thiện. Laih nao ngă tơnap, ngă sat kơ gơ̆, yua dah gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai, tơpul gah Hội Thánh Tin Lành Đêga. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai, gơ̆ hmâo ngă sat, ƀu hmâo ngă ča, laih ƀu hmâo tŭ juă ană ƀôn sang, laih ƀu hmâo ngă yang prăng atâo ơ met wa ayŏng adơi. Gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai, gơ̆ pioh mông rĭm hrơi 7. Samơ̆ kơplah mông tơm brơi, amăng mông hrơi gơ̆ pioh, laih anŭn mông djă kông ană bă gơ̆. Pôlis Cộng sản xã Ia Piar, anăn ñu Nam, laih anŭn Rơmah Čŏk. Nao pơ gơ̆, pơgŏ gơ̆ lui đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, kiăng kơ gơ̆ đaŏ gah Hội Thánh Thuần Túy, ƀiă dah anŭn Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng amăng hrơi tơm brơi, mơnit mông hrơi, laih anŭn hơ̆k mơak kơ sang anŏ, ană bă gơ̆ djă kông, laih iâu kơnung djuai adơi amai gơ̆ tôm ƀut, laih anŭn djă kông brơi ană bă gơ̆. Kơplah mông tơm brơi ƀing pôlis Rơmah Čŏk hăng Nam nao pơ gơ̆, laih yuă kơ gơ̆, kiăng lui tơlơi đaŏ, ƀu brơi tôm ƀut, laih ƀu brơi yua ngui, tơdah lĕ tôm ƀut, laih anŭn kiăng laĭ nao pơ xã, laĭ nao chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ƀing gơñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta hmâo rơngai mơnơ̆ng hơget ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, kiaŏ tui pô ră ruai, laih anŭn ƀing pôlis ñu nao tơm brơi. Laĭ gơ̆ tơdah gơ̆ dŏ đaŏ kơ Ơi Adai, mrô sa tơmă krư̆ gơ̆, mrô dua tơtaih pơdjai gơ̆. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hăng pô neh Rơô Bia anai ăt kơdŏng laĭ glaĭ mơ̆n ƀing tơpul pôlis Cộng sản Việt Nam, laih gah xã Ia Piar, huyện Phú Thiện, hrơi tơm brơi. Ñu laĭ, tơdah ƀing ih dŏ ngă tơnap kơ kâo tui anai, yua tui anŭn anŭn ƀing ană Jrai ƀai, wơ̆t hăng ană Đê, ană Bahnar hmâo đuaĭ, nao pơ čar Kur, nao pơ čar Thái, yua hơget lĕ, yua dah ƀing ih lĕ ƀuăn krŏng hăng Liên Hiệp Quốc laih brơi mơi tơhluai tơlơi đaŏ laih, brơi mơi rơngai, djăp anih anŏk laih anŭn hmâo pơpŭ sang Ơi Adai gơmơi pô, laih anŭn ƀat nao rai, wơ̆t hăng lŏn tơnah gơmơi. Ƀing ih lĕ ƀu hmâo sua mă ôh, tui anŭn mơ̆n, hiư̆m pă ră anai ƀing ih dŏ ngă tơnap nanao kơ gơmơi. Hiư̆m pă lĕ, ƀing ană ƀôn sang ta đuaĭ nao pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur, anŭn hơget tơlơi soh lĕ. Laih anŭn dơ̆ng tui anŭn yơh ñu mơ̆ đuaĭ hĭ pih, lui pih anih hmua lŏn đang kơ ñu. Sang anŏ kơ ñu, đuaĭ nao pơ čar Kur, đuaĭ nao pơ čar Thái, yua dah ƀing ih ƀrưh mưč kơ gơ̆. Tui anŭn tŏ tui dơ̆ng, ƀiă dah anŭn pôlis Rơmah Čŏk anai, ñu yuă kơ neh Mĭsini, laih anăn ñu Rơô Bia. Tơdah ha dŏ đaŏ kơ Ơi Adai dơ̆ng mơi či mă krư̆ ha. Laih anŭn mơi ƀu kiăng ôh phun rô ƀing gih. Laih anŭn tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing gih. Tơlơi đaŏ ƀlŏr, laih anŭn tui ƀă ană plơi pla nao hăng tơlơi kơdŏng glaĭ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi pơhiăp pơhaih đĭ kơ mơ̆ng gah tring Phú Thiện ñu hmâo ră pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ta. Pôlis ră anai ñu ngă sat biă mă tui kâo hmâo thâo krăn kơ neh Rơô Bia ră anai lĕ, jing ñu giŏng hưt laih, yua kơ pôlis taih kơ ñu lu đei. Amăng thun 2022, ƀing pôlis taih hăng krư̆ gơ̆, laih anŭn brơi gơ̆ ƀơ̆ng hăng klŏk ia jrao tơl giŏng hưt ră anai. Laih rơngiă hĭ tơlơi pơmĭn, laih anŭn akŏ glô ƀu hiam tah met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n, ƀiă dah anŭn abih bang bruă ƀing pôlis ñu ngă ră anai, ngă sat ƀai biă mă kơ gơ̆, ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih ƀu hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, wơ̆t hăng pơpă anih anŏk kơ gơ̆ nao. Ƀing pôlis Rơmah Čŏk, laih anŭn Nam anai kiaŏ tui rĭm hrơi, rĭm mlam, ƀiă dah anŭn rĭm kơ hrơi 7. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ Rơô Bia anai tơnap biă mă, tơnap biă mă, ƀiă dah anŭn lăm dŏ lăm ƀôn sang kơ ƀing ta. Nao hmua, ƀing pôlis Cộng sản Việt Nam ñu kiaŏ tui, nao ngui ngui, ƀiă dah anŭn wơ̆t hăng nao eh ñă hai, ƀing ñu kiăng thâo krăn mơ̆n brơi kơ ƀing thôn trưởng kơ ƀing ñu, wơ̆t hăng pô sang iâu gah kiăng wai lăng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ luật nhân quyền, ƀiă dah anŭn quốc tế ñu pioh, laih anŭn ană mơnuih hmâo tơkeng, laih hmâo tơlơi tui kơ ñu pô. Biă dah anŭn bruă hơget ñu ngă tơlơi tui kơ ñu pô. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ hơget ôh met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing pô hlơi, dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Prăng, dŏ čar Finland, dŏ čar Canada. Brơi ƀing ih hơdơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap, dŏ lăm tơlơi ƀlŏng pơngŏt, dŏ lăm tơlơi rơngot hning, dŏ lăm kai tơngan Cộng sản Việt Nam. Ƀing ih ƀuh laih ƀing ană tơčô, biă dah ană phung djuai ania kơ ƀing ih ur krao krao ră anai. Dŏ lăm čar Kur, wơ̆t dŏ lăm čar Thái, dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ƀing ta kiăng djru mơnơ̆ng hơget ƀing ta dưi djru, ta khŏm djru yơh met wa ayŏng adơi. Biă dah mông anai, kiaŏ tui tơlơi phiăn, biă dah anŭn pô ñu wơ̆t hăng pô phung djru đaŏ kơ ƀing ta kiăng pơr đĭ, yua anŭn kâo pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp anai. Kiăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆. Biă dah anŭn dua čô ƀing pôlis ră anai ngă sat, ngă tơnap tơlơi đaŏ. Laih anŭn wơ̆t gơ̆ djă kông ană bă gơ̆ kiăng laĭ nao pơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản să Ia Bia kơ ƀing ñu. Wơ̆t hăng pơpă nao gơ̆ nao čuă ngui tơyŏng, laih anŭn kiăng laĭ nao pơ ană să, anŭn kah dưi brơi nao met wa ayŏng adơi. Laih anŭn hlơi tơm ƀut, či mă krư̆. Hlơi tơm ƀut đaŏ kơ Ơi Adai či mă krư̆. Hlơi pô bat hyu ngui ƀu laĭ hmư̆ pơ gơ̆, laih či mă krư̆. Tui anŭn mơ̆n rơô ƀiă ră anai ơ met wa ayŏng adơi tơnap biă mă yơh. Jing ñu anăn ñu biă dah amĭ ană ñu amĭ Sơni. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lăm gah tơring Phú Thiện ñu pơtă. Tơdah rơô hơbiă anai rơngiă mŭt mlam biă dah anŭn rơngiă tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ pô hlơi met wa ayŏng adơi. Cộng sản să Ia Bia pơdjai lĕ gơ̆. Tui anŭn mơ̆n, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hiư̆m pă bruă kơ ta ngă kiăng đĭ ai ană ƀôn sang laih pap glaĭ, ta thâo čuh lum glaĭ. Ră anai hăng tơlơi phiăn, biă dah anŭn kâo pơr nao, kâo kiăng abih bang ƀing met wa ayŏng adơi ƀing ta thâo krăn, laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư, dŏ lăm kai tơngan ƀing kơnuk kơna Cộng sản tŭ juă, ngă sat pĭ pet, laih anŭn kiăng lui đaŏ kơ ƀing ta. Ñu sal kơ ƀing ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ Prăng, đaŏ Mi, laih ñu sal ƀing ta đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ Fulro. Tui anŭn mơ̆n kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi, kiăng ngă glưh lĕ ta, laih anŭn pơdjai ta mơ̆ng tơlơi kŭt tơgăm. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai hơdơr bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta glŏm lui djuai ania kơ ƀing ta ôh, yua hơget lĕ? Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta čang rơmang kơ djuai ania kơ ƀing ta abih bang bruă. Tơdah sa ƀĕ gai tuh, biă dah anŭn arăng či wŏk tañ đôč met wa ayŏng adơi. Tơdah ta tơm ƀut kơ abih bang ƀing ta, anŭn gum gôp nao rai. Biă dah tơm ƀut kơ abih bang ƀing ta, tơnap yơh ñu či wŏk đuaĭ ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, lĕ ƀu hmâo tơlơi ƀlŏng pơngŏt, lĕ ƀu hmâo tơlơi rơngot hning, lĕ ƀu hmâo tơlơi rơbăn pa tia ư wơ̆t hăng kơ abih bang djăp anih anŏk kơ ƀing ta hmâo găn gao. Samơ̆ brơi ƀing ta kĕ phĭ đih tai hơdơr glaĭ bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hơdơr glaĭ bĕ lŏn hmua ia juh, laih anŭn čoh rơga ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t kơ ta pô lăm Central Highland of the Vietnam. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ta thâo hluh bruă kơ ƀing ta, pơpă anih anŏk kơ ƀing ta dŏ, pơpă anih anŏk ƀing ta ƀơ̆ng huă, laih čuă ngui. Brơi ƀing ta thâo hluh kơ abih bang lăng glaĭ bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm ôh, mông tơnap ta iâu kơ wưh, biă dah anŭn kiăng Liên Hiệp Quốc ñu djru, laih kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơl ta hơ̆k mơak, laih wơr bĭt abih, laih bruă ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Mông anai hơdơr bĕ, tơgŭ bĕ, mơdưh bĕ, mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih mă bruă bĕ, nao bĕ tơlơi pơngač, rơđah, kiăng thâo thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta, laih đĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, lăng glaĭ, laih tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Gir run bĕ, lĕ, biă dah anŭn ka đaŏ Ơi Adai, đaŏ bĕ Ơi Adai, biă dah anŭn lĕ lui wir păt glaĭ bĕ Ơi Adai. Biă dah anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt, tơlơi ƀlŏng pơngŏt, wơ̆t hăng abih bang ƀing ta ta hmâo pŏp laih. Wơ̆t kơ rơô hơbiă ră anai gơ̆ dŏ lăm gah ƀôn Sơm Lơng B. Tui anŭn mơ̆n gơ̆ bưp tơlơi tơnap tap ƀlŏng pơngŏt gah pôlis să Ia Bia huyện Phú Thiện ngă tơnap ngă sat kơ gơ̆ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm blan, rĭm thŭn, gơ̆ ăt ƀu lui ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta dŏ čang rơmang, hiư̆m pă Ơi Adai ngă hơdră brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn mơ̆ng mơguah anai kâo bơni, kâo hơ̆k mơak ƀing ih hmâo krăp hmư̆. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp prŏng hloh pơ anăp dơ̆ng, brơi ƀing ih subscribe, share brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih anŭn bơni kơ ƀing ih, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo, laih kâo kơ Ơi Adai tơtông hơbĭt kơ ƀing ih, laih bơni lu.